Semut ini kaisa t-shirt nih sini manik kok brok ngai kaisa himboto krel kotor khalai tongo joto sipai joto district nih oros seng kaisa bisrang gonjo himboto kreli siang nakha joto school khoboi sengorot ini halajak red siang lajak ke sentawi siang na nai tongo joto borok hayai nai ke norong nai tong di tebo sempurna kana borok tetam angge borok kema borok pasalai asek satung hinya hoi utama klai basalai borok ini oro kasep pandoktor songsaka awan bagai seng kolot sengtia nanya langsung sengtia tam seman awan bagai haji sempurna kan nama gua borok kere ini hitam punya Hai